NSCN Framework Agreement upon KSA ke khamkhe Dipu kakoti rong hang along KSA inglong phoaro keseng Bukolia long kasalet api kelong Kardom Lili Karbi berta thanbang sami durmi bepi nonarjik tha bertang tonpen Suri hinira kripo aningkan Pai nipai ketom arni Center NSCN angbong kachatok alam don Framework Agreement along Karbi anglong along leka parlo potak chedon dun tekte pusi KSA atumpen Card News along bertanang pale Karbi lo Charlie asong mate KSA pen Pre nipai goraner cap arni ada porpai cap apor pen arni kangsam porpai ketama por an Manta Tinali along Towar Karangkha mate road blockage demonstration padoji pusi pachatak alopen KSA amai pusimian rong par lapen kongchun bang Thompson rong pi Card News along birta nangpale pachatak alo along Greater Nagalim pawai kang along Karbi anglong along le parlo long le pusi KSA pen klardak alam the pachatak pon Pre ni paing koira pho arni kakoti rong hang arong along KSA inglong pho aro kesengdam KSA aro kesengdam amai along Dipu head branch amai phu Sanjuhan se pensi mai chari ponlo Dipu head branch achun bangwai song be pensi mai ke pha alam the jaipon lapen kachatong dun alhi atuma phanta pachini pon pusi KSA inglong pho atum pen Card News asai hempi along birtanang pali KSA CC akongchun bang Muniram Tokbi rap kongchun bang Biswachit Teron Lapen DRC pen kachatong dun mai phu Nor Sing Ingti Kongchun bang Manik Rongpi Dihin Rimbang Saron Sing Be Lapen kakoti rong hang arong pen SGB Bidya Sing rong hang KSA claim bang phu Barim Har Sing Dera pen Chenglok Ongdung atum chatong dun rinti Mayalong Loka Charlie ahin koson pensi Kepa prang dun tekjima Lapen kaya phan koson si ingturpon tekjima pu hai hui chethan chemumpon Kakoti rong hang along KSA aro seng pon pen Sarim rong hang aphan maipu Humsing terang aphan chunbang Lapen bang pri kebra pho tum aphan bang pu bang pri thapon lo Bukolia Ghat arong supi Edonahem along Prenipai inquire pho arni Kasalet apiason kelong abirta Haura Ghat pen delituma pherang kelada Card News along birta nangpali Prenipai inquire pho arni Bukolia Ghat notun basti arong amekar Ranjit Das puinut abang phuabari erong atheng pialong Kasalet api nangnak ejon marat api kelong alam Card News apherang ke penta birta humridun Laso amarat api RD lin ke bagdoji Laso api aphan Bukolia Ghat amekar ke ketheglong chenglang pusi ningche rinti ingnam raikom asai khiatum atengke Kasalet api nangnak api ke beer cat pusi pachni beer cat aphan ingnam raikom asai khiatum cheparideng pontanglo Non malom so poraphan dihina pharman birta moington pon iksenang Revealing Beauty Parlor offers you the latest discounts for this festive season. Starting from 1st of August to the 1st of December 2017. You will get permanent L'Oreal hair straightening and hair smoothing at Rs 2,500 to Rs 3,500 for any length. 10% of discount on every facial and L'Oreal hair spa. One beautiful package of L'Oreal hair spa, manicure and Sahanage normal facial only Rs 1,190. Girls, hurry up! The offer is limited. Rupsana Boro Revealing Beauty Parlor RH Complex near ITBI Bank. For more details, contact Rupsana Boro
9132858038 or 9957170867. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে জুটি লগা আসলতে ইয়াৰ আৰত কি আছে ইয়াৰ আৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল স্বাস্থ্যসন্মত বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত Aturkimi outlet opposite LDRB Difu Karbi Anglong Assam 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, Flux, Milton, Treo, Shreya Iron etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এটি আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াবহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ Kanj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo lasinang tum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesri alang hithi kulat along longpon ikji kang sirtang kijun alang tharwe alang theso alang kecu ajam thu tharmit aduk thelua kreng chitronola ukthor pen chenglok ongdung hemalong akenang sot hormu longpon ikji Dihinamo api putot bertalong wangtulo. Kheroni Anand Milan Puja Samiti pen. Pray ni phaing ko rapo arni chat puja kapadoji adim arkok arpexi pangthai pon pusi kheroni pen nilituma pherangke card news along bertanang pale. Karbi anglong along kido Hindi alam kaningje akhayang lum chat mate arni aphan kardom karbi kapadoji aphan ahem ahem theseri thekumbong benchesik chadang pontanglo. West Karbi anglong along Kheroni along ta chat puja kapadoji adim Kheroni Anand Puja Samiti pen pangchirpon. Pini arni Karbi arat atu methangalong ridolong loklake kumat kachepaduk alelo Ru Samson sing inti methanga khaya phan kaching hon methang Karbi khaita labangso apirthe along methangalong rilong pa donangji pukachepaduk ajoini si Pini arni Karbi anglong puchepulong lo Pini arni Karbi anglong methanga council dolo Karbi anglong Autonomous Council pengpenang an Karbi anglong arlo Ru Samson sing ingtia kumlin sompon lo lapen ki ong dungadim along Memorial Park sitame padopon lo sitame park along ke pang thiret la pusona bangke theglong le lason thot si hamren constituency arlo jengka hitiara along ke do Ru Samson sing ingti Memorial Park along nampi pamandet Jongpon me Labangso Memorial Park ke dolake Karbi anglong Autonomous Council em barim mate non ke dobom MSc Mongol Singh timung ahem penta chitbok headlo bonta Karbi anglong Autonomous Council em ningkan kep toko phizita me methang ahem thikup along ke do asap sovet apar ka phanata ka pangthir awedet lo tangte lake Karbi khaya phan adim along aklong ke thik pia bang phu phan Karbi anglong Autonomous Council kachari tum kanghon awedet loma Ratish Rong Phar report Card News Difu Pinia bertabang kalapon si Kangton pon iglo lang igbom ta Card News channel do me thak me kurang thu